Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Omwanchwa omulirya on Ndizi TV obwansu bw'omugusi tiganande ngosogerie esenga kiyiga nebirebiga okubolya nga abwesole mbuyole masoge manene uno mugusi omwanchwa abagasogeranirie amatuka lya kale ekisokoro kyetu n'ekisokoro kyetu omwanchwa omulirya nigenete nga abwesole onyekere botuko nyembono bokale gokia onyekale mugasogati sakire toke kire bonaiga tigatwakira omonguru ngambo ya mono asingincho twali bagana ende koba asembeo litukeligarero omwanchwa omulirya wetera Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwanchwa omulirya bonaiga omuliro orasembeo gokorokunga obolema ase obogima nanche omuralio brother power Jared Wilberforce olema sobogima nomurobelio okogochera kirenga ki nebiro bunebiga bya rero tole nekerenga gyogosemia gokomanyia na gokogokia muno anene iguru ya mangana amange ayarengete abantu baminto abale maleta cinchira ao alia arengete abantu baito abale abasani bebirema arengete abantu baito bali abalendi n'abantu bokuganyo kuya asaba minto ababwate obolema abande bentatenga ababwate amagania abene omwanchone omulirya inkingo chanakora iga omwanchone ngoreta abageni babwate emigano yobosemia emigano yokogokia boigo nimbo chinse machinde bono omugano sokoro yane naboigo engana entwani ase obolema omwanchwa omulirya bunire butambe nagotebia nchino mo lepota bajare Wilberforce libagalia bose butokubwatirana ensemo y'imanyeryo oyo minto Lady Amose eiwenka nabono ebeke ange goika omoelio omwanchwa omulirya nyagwato wesemia kwemanyia na kwego kenyora nabo gotonyora wetera social media pages chonsi Facebook page yetu Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na wego Twitter handle X @Ndizi TV News na wego website yetu www.ndizitv.net omwanchone omulirya ngoleto mugenione atokwani atomanyia marieta kurwabu ndeto mugano sokoro nyuma yayo toenda sengambo na tochigokora nengana entwani babambi yole karibu Ndizi TV no bwansu bw'omugusi na kibaho korangeje jangoro ku Irene kwamboka mumanyi ndara marietane bia mono Irene kwamboka mumanyi eiwenka naende bono ntagetora kira igora nago sabura gatoka gutwakorego chiense mabu einde tokoira nekana akoriro mugano sokoro yane toenderere nengambo yeritukeliga lya rero omwanchwa omulirya omugano osokoro yane mugorobe yemo gantumire bando tokona gukaranga nagatoke tokona gusamba sokoro nkageteka gwachinjira cyukwigiria abantu gwetenera nakoba abantu abako sokoro nkonyora kobucha chibando goche koboko yechiro rusanyiga okumurira koboko chigo sambu iterno ne yemo kwarorire sokoro agante biyara tegerera elio nekerangete chibando kuchiabanga ngonsamba chire aramwana kalinge satina begete gochiumura igoro kante biyara ndoche bono kungaini yole kwana komanya ngaso bolege ubwa obole no chinguru chiao chire kasingisio motwe sokora gante bitegerera mumuroyo munarenge orekoro kwa koromocho yara koromocho yo iga kine toro mwana gaike myaka 10 iga okonyoro basaka no lengo mube kuba ko lemeremo na sokoro yaye
bare kuna chemete omotoka mugwera yara mote kogwera omwana oyo takweti kobona akanyora chingo machimbe mono akairu mwanyagetaria matuka atari make mumurakoro mocho gachi kobweno mubironde igatoka nkoboko kwae gwokomosi kwanyarire kobago kusarika bube igatoka nganjira teri okobokoko kukikunyara kobago kubutoru yara basi bono nabo yarenge emereme makongu sabuli baye koro mocho wanchira nalinga neliga lakini yegite kabetereria bachoro bomoyo bo mwana utari nokoboko okomo gwokomosi gose bachore okoboko gwokomosi kwagera omwana obo mumuraba bwate bene anyare kobogo twekamo gose gosirie bogima bwa yara bono nyarengeri kongu ekabetereria baganchira na koromocho gochikona chwo okoboko gwokomosi yara miroberie gakorwa koromocho akana chwo okoboko bono mochando gole nga koromocho igagatakire koba omurwani wechingundi bono bahati embe okoboko okomo kwa butoire kolende tachieti kokumoyo kabo mumbuleke begaiga ogotebya ise nga tata ikanchi koba omurwani bwechingundi abantu benkeri bagakumia mono kuno mumuruta bwati okoboko komo agochikorwana chinkundi yara gose abandi bakorwa karate abandi baroka judo kolengana nasokinirete yara kolendo omuroli akaboko betereria mono igaikiranga bono goika bamwe kiriatagete bakamurigeria omworokia origocha kumworokia chinkundi omworokia origacha akaboko mworokereria enchire yemo yokayokorana chinkundi yara mumuro yarengereri ng'anda igaganchayete okobanta bwati okoboko okomo kaigera gochigotema okorwana chigosoria ao okonyora okobua yara okogenderera igosoria entang'ani okonyora okobua igosoria akabere anyora okobua tachi komanya n'abantu basobo ise bakaba bakona korigereria ng'aki gose ekonyarekana omuroyo onyara koba ogokora egosori eye nakoboko komosia tatwara yara mumuroyo agasikwa mono akaobogwa mono kegera gare gochirito muna chiro yara ekomanya kobe bahati kagenda amamererania manene pi naro ogochia okobua bono egento are gokumiere nkigosa omwarimu oyo gose omworokia oyo akong'ereria enchera eyemo yokorwana chinkundi echi kabue egosoria omoeri yara aegwa etabu aegwa chibesa achanka karo omonto bogokumia abanto basoba bakomoitera chieri ise na ng'ina bakogoka nonya musubati batare gocha komwancha okonyora bwenyoreri risasi riare korokuteresia bochere kolendo mumuro yakabe ng'aneye mochandete mono ng'a nkintare kwigeria chinchera chinde rimo ogochia okoboria omworokia oye mothia omworokia nkigose kware kong'orokeria enchera eyemo yoka muruke kamotebi yara rambura okoboko kwao gwokomosi okakomotebia arambure yara nkoria atabwati omurori okonyora okoboko gwokomosi tiko iyo omwarimu akamotebia yara igo nakwegeretie enchera eyemo eye eratumeka okoboko kwokorio ekiagera nakwo kwabwate lakini goetania iyo chinchera chinyinge igo okobu goetera omwamereri oo
gukubwata na gukumugania okoboko kwao gwokomosi kamugenderete nesegi igo ng'onyo otwara okoboko gwokomosi anga okorera ande gati tochigoika aigase gwaikire omurimu murori akarigeria omonungu bokoboko gwokomosi yara agaichana omwichano oburukaina omogoko ise kaigwe enkwaneria ise kaira na gochianka ole no gokumia okuya sokoro kang'imokia omotugora gantebi yara asoborege obwao bore abwo no chinguru chiao chire sokora kamanya gontebia yara ayabuno otakorora asogotarora no chinguru chiao chire korwa rero iga iguraro kwa mochokoro obwato otalikorora obwata amaroro mugano sokoro yane yomobweka abika bwokenyorere nyakunguru ime nyamira wetera Ndizi TV obwansu bwomogusi station ya chire nkuma gukorariria aso muno bitomu yo mwansu omwanya getinge asto watemerero yo miya yo bosemia okogokia na boigo no gukomanyia Irene karibu naende kile to mugano sokoro ya no mira uko encourage abantu okay ko encourage abantu oko abantu moyo na ituga torema okay igo ko iro moyo bas karibu naende bono Ndizi TV no bwansu bwomogusi bwatoteka goteba bono one thing aye gure Irene kwamboka manyi rero tatukwanira amang'ana tu mona akorangeri gochaga iga eindo morigerio ito anyare ko bagakomanyanga goetania gotwara oborema nkonyarore koba nkobora omonto bweng'encho buru mumuro yatabwata okoboko lakini agatoka karo omonto bweng'encho ase enkeria gosa ase community eria bono Irene ningo Irene gae omusubati okuruga ari kinsemo chia kiomiti ono oyokuru kwa Irene ngabwa toborema bwamaisi ugutarora gobulande iga mwancho morigeria tilikorora ona Irene oyo eroyo bwatoborema bugutara Irene ng'ayo boire na ndio ibeire to mugano wasto bwenye Irene oyo boire chinsemo chia kibirichi Irene kwamboka mumanyi aiboire chinsemo chia kibirichi aha na abaibori bakuru ku Nelson Mumanyi na Mary Mumanyi akuna bwa abaibori bane nchengboire omwaka 1986 aha ekegusina oge kungake ntakoigura 1986 omwancho morigereria omwaka eriwe yamo chimi kianda 60 na ngwanse isano nemo Irene na baibori tumi myaka eyo akabera akakinira kibirichi ono okukino okukwana nabona akinete kibirichi timaiti gusengo tebe historia nere iyo senero baligereti gari sawa ono Irene na baibori tu mwaka oyo ngakina ina ibori tukinde buya wanjo murigereria one kere na iboru ngabera na baibori ngabera ngaikemiti myaka etatu no nachakete kurunga nachakire gutwara muchanda samaiso ono muchando oyo unango tebibwa unagwa tebi story ya omuro ikoromacho murakoromacho nje nawe story ngotebunga inachagete gutwara shida karongwa ati myaka etatu one shida ina waya charita korekana nga no kunya gutumira kacha igachikaba igazidi saitika one myaka igitatu kero abaibori barigeri nga kunya gutumira bagateka step bachaga kubori obasemi kurwa saba abantu bari bamanyite ono obusemi bwagatego obusemi bwo katurakwa miro mwana na gitari ono ngaiti uchinya gitari chiyo chikuru gusia tugatomu go Kisumu igashindikana tugatomu Kenyatta na arinde bagatotebinga nchirate iyo amaisa wana sarikire nyana gogokonya
ona bakama ogosembe gokatorakoe yo mwana ari chisukuru nchiro chia abana balemavu una gogosembe torakoe obae umuire egere bono maisa yatakugenda taranda bwase skuru Irene into nakoletera ase studio kora tebi tura abantu asomero ng'oborema mbubwati application tali gento mbubwati marubo ko linga bona atakirembe na ndocho amwe ngabona amwire okaraki ngabona na ikiombe kina nakorire na sokire kurwo muna bitu bwati abangi na gari gosebia bagaka gosebia chikanisa gosebia chia balimu gosebia chisukuru natakwirorere nseme nga ayeturwale tincherende igoigunga mobero gasareka na maiso katwarwale teigo agagwati gosa malenge ngakibona maisa yarenge goigwa gwetani tuomera gotika kor maisa itarenge kunatia aha ono iga chagete igo egento kiarego ne bintu byare ko kubuga ime binamara yani bintu bikobeta beta binamara ono tin tagete ko tango buruire mbware ngo ekere binte byarenge kobeta beta iga agno maisa chakirete isaitiga chaka kogenda Yo kaigo. Igo istorite yo ngana na bwate buruiregete. Teyo. So tobe diagnose cyo pimwa nga bono buruiregete bwatokira nga no bono waletire mu cyando bwa maiso. One kero abuwe kero tuachiete ga Kenyatta. No ga abuba pimete bagate ba buruire mboyo lakini amaisa arasariki. What? Buruire mboyo? Lakini amaisa arasariki pi. Injira teyo barakonya. Aganta kaiga gakorora dimedina gakorubuke gusi already gasareki endorero bono te kunyara korosi yasi omuiburi agachikuburi mukumo bara use morosi mo use shije imonya konya bakamote mwana bado no moke tali kubara bono isaneka chiskuru oyo mwana skuru sai bono ise nderendeteyo ndogo nyara kurikwa omwiburi agakisaneka lyoka igo nte yake igoro ya baibuli bao na bangenchoki kiagara abande baito twakine dasemechie bwate ebintu ebinge birengererio maybe wate bono kwarogirwe maybe bono toendo boragori maybe bono abuli bao na bangenchoki baro barenge abaibuli bane mba macheti korengereri buna bwate baigo lakini esengenja bono bakogende kanisa na abaibuli bane na aba SDM ngenda bali kanisa na bakomo base kanisa na abaibuli bane my father ngokora alinge gasikale bono linde kunyara alinge gotulinga one esengenjo ende patata gite kwegena ne ama eshide ya maisa na biranyare kana nga guse bantu bachire bakorire buna bakorire esengenjo batata ite kwegenda igo ono bakaisanekanga eshideye kigaba neri goturiye school ona abaibuli yabo no bare nande nabakomo bono history nere kwae tuende maybe nga ande totebo lemo bono bole bolibo tokorokere ditsaria segesongo bororeria ekera nakina igabono nimanyete nakema kuburia ngatebunga ororeri onyerukaro naba mbali chisokoro chiri chitamanyiri nonyembara batamanyiri gochiali muino chimono chibolibwe mirande gochiemirande kabisa tuwe noye batali moyo bakwete kare maybe chisokoro echo onyoro ororeri rukaro no rukare gochikenya pite kazi muino chirama pite kazi Uwancho murigereria ekoro kwa Ndizi TV owansu wo mogosi getaseni ya chiren kuma gokorareria aso muno bekegusi omonito mwansu twachete omwanya getinge amangana maiya yekerako kegoro chingaro chingiya oboseme bwa kirengencho mwanchwa omurigereria koene kianga omogusi andonsi asore nkweigure nkweigure nyumba omorero walema ase obogima nde na Madam Irene kwamboka matana leta bange bakuru kwa Irene Kerubo ochina nanyo kare kwamboka Irene kwamboka manyi igate banga ibwire kibirichi okinire ole maire bono toire skuru baba ono ekera nanyo ringi na ndemaira maiso abaiburi aba bagaisaneka ono
bagachaka my father tatu mindore ndeno na ringi no mwangu ono akanya kugura buri ngana kingokoro ngana one one kagera ende abakunya kugori bakamute school nere guchigisuru utako gendora arura guse nego konyi ono muyuri senge jari ngumwangu na kuimuka igo ashiti ngango nyingo nyegia guchi ngai mugete na injeiga tukagende school ye kuro ku kibos ye guchigisuru kana tuikoro nende tukatayunga moko genda assessment asa ku joyland obolingoli bono mokwana morakorera ritang'ani tukagenda joyland tukaringoliwa tukategurende ng'abo naye esukuru eikwairwe rero amaiso bono twatiganire gwatirira amasomo bono ayebu na Irene turatiga bono abaibori bao risase bono toikorora yaikire bono totally no mwana kwarenge maybe it really did not make meaning bono gwasoire skuru y'abantu batarikorora nkona gokinore nakibono bugima bwabo bagutiraga paka bashaka bono menyaruka paka muri kwero ko musubati bugima bwana one kero na chiete skuru nganya gukina nona chate tulimanyira kero na ikagire class 6 7 yabu no na chagite kwemanyira ngabono na inje unande iga enje gwikanje ko bomuntu ono kanya gukina igorende paka secondary tika paka form 4 kai manya mono na secondary kero na chite na ronke manya mono ngabo muiseke ono ngatibo bwana bolia ngabo muiseke one kero na kore secondary ngaende college na ronga ngendera kwemanya mono mpaka bone snaikiriga nye manyete nyaxe yani nyanjira netenga abone mugo okay bono gwachire skuru gwasomire kibos ne primary yarengi tabono mugano gwensi paka bono gwakore skuru ndisa inki okora ono na kore secondary ngende college yobani ali asumbi ndarende ngakumi nganinche nyale lakini nganyana na kore asenge jawa ibuli bane mbayigetere ndi gasikaera one shida chie abakongu bagasaba ngasomera abakongu po secondary na plus ya college lakini rende kero na college na very school emia umwako yamo anyora na nyori gasi ubwere mama kubiri nyore gasi na bongisa negete ande na bondo chinga byande no bari mu bugane okay okoro so motivated kabisa ese ndio motivated nyore tengo nyara gukora kire kiria baba okay ngiki agato gachora ko mwalimu mwalimu we na gochorete kuruguna tugutira gocha primary na secondary mwalimu bari gutuguri ngigwete ko wogo kina wogo kore skulu ngigwete abo bana njirio kena kunya goteba njinta itako bo mwalimu bana nganyore passion ya chire mbake kero na kura form 4 ngaranga egento kyo kanda somera no mwalimu ikiagera na kinari kwa na kuruguna na ndikuru skulu ndoche omugambi narega oyo no chief mwachibotana komisi kororo mu rwego rwa omugambi Joseph Nyagetiria ale gali ngeya konte ngale kerenyo akurukurwe kerenyo gochike birigo mugambi Nyagetiria nabonkoro chega abo senior chief Ponyarorande location akonte nga brother power komo yo ndonde chego nkwana kurunga Steven Nyatigo Enguba bali na Elvin bali na Judy bali na Kapesa highway kebirigo bakonte nga brother power tukondani ase obalema ase obogima nande kwani musubati oyo nande motebi nga nabwatekien nabateba tanje nateba ono Irene saizi ayano mwalimu nkwali goteba nga onye mwalimu mungwana rondikire gocha gatandikire tirieta tutobora ni gali nga andake nebe negento kyalinge samanyinga gutwara obolema andake ase familia ino mugano kine ndora tebororo bobolema oni familia ito nabura nyora amanyinga ina arengo ikiagera bali bono bakare nabura nyora amanyinga tinguka ni sengenjo inje gwekekero na kolete tindwari wono nabonda amachiko tebanga nabura nyore abantu bali bakara amanyinga ina arengo ikagera yende na injega ikanyora
asengenjo my brother ingugati nende nere nabwato ngori mugwa maisa. Okay. Oh, my good friend Robert Momanyi. Yes. By the way, yagotoka won. No are na agenda agachikura iyi hali ya maisha lakini nande bona rero no ari. Good. Igo mino bono muri abantu babere mu bwato bolema butarra mwensi. Bone turi babere. Kubwatani. Jengo mugwati. Igo na bera tukorera ndu alengo gosemo karo chake. Nabira toke ukarengo ustukaro chake na gwate. Kekera na actually ngotema kwebolinga ese gotoka ndu iyo buna bono nje minto ndu alengo nje bieka ngoletheki. So it means maybe bono nje najite ko bochaki. Omwacho muligereria omuro bolema ase obogima inyoranga nabogotonyera gwetera social media pages stations p Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube page ito Ndizi TV News, naboigo website ito www.ndizitv.net, naboigo Twitter handle ito bakoroka X squeeze yakoroku X @Ndizi TV News, naboigo namba yesimero mwanjo mulire buna botambe no ere gabo tokwanire tubulia mabolio gwetera nchire ndio cia sechu kegera ntwe okugani kwao no gochika gocha setole abanyamuriro bagotebanga your demand is our command or a command to us, kegera ni ntwe station nambeyemo ye TV gokorariria asomunu muya omwanya geti ngakora tabotambe nga ntu nambe kegera airini ngagete na ndokole research ndutuka tubwate show yo bale master bogima ndonde taiya bono okay bono kwa somire kwa beire mwalimu kwa beire matamu kabisa bono kwa graduate bono kwa beire madam bono ngira okonyora kwa egasi mate abantu gutwara bali mechando siko yantu batabanta abange basomete lakini chigasi chiaba akongwa ke konyora ya mwana egasi kero na kote school na wana tanga na kote umwaka yo mu school gamanya guchaka kuri egasi ono ekero na kote college na temete ko kuri giaga school gete ere guchikai so mirende nyakuganyire gasi in fact yo mo head teacher olenge gabi gatebete nga hinya ko somia bana ndamurike school na kiara somia ekero na ikunga na baku anaigo gatiga na school eyo kanyoranga maybe esengenjo bataramanya tigambe kanje konyore gasi yesi ngobe wano nkagerera kagenda kero kagari sub-county offices kabuli bahanderinga ucha kuiwa bali wa apply uiche ona kero na igite ba apply 2014 ngagenda nande nabo ba the 5% ile serikali ya Rwanda ba consider actually chiko likorwa percent ile ya Rwanda kana bandorete kero kagario tingire ti nonye ne chitagika iba ichoriti ya fomu ga bagandege nduganyariru Yoka bono tuirane maega aso mwalimu oyo ri kweburinga no chikonyara gosomia abana nande ne skuru yanka no mubyare bwekenyoreke gose no mugeni orenge nande kiagerete akarengere kugwachite nyigende ngawite na masakaronsi ye skuru nande talenga Gabriel na asometa akarabu no koleteki uno eteta matemu andake nkyorengerete kiagerete akakorabu no muntu tanyare gosomia ndo nyorenge bwe skuru yanka aseba akora because intelligence yao nareko bo montonka igonguta kokole gasiange nankaga ekiagera ndo chegento nkiro rakoreki ora community ono nimanyete genta arengere tinanda bwa kiama inanda rikorora igarengere tinagento ngiyo ndanyare gukora ono akarora kingo genda rinde amasakararo nimbugate lakini akarora ngoseiga igarengere tinga mibigo Imedi wana mnarengere tinga mwalimu oyo moyale no ali mwalimu oyo no ali wana manyana bakuligirira twetera Ndizi TV wana nanyesaya bunakale nande nga nana lige nande egesieki yege kabanga liku nande skulu yeke nyoro twende pole pole toira ni maega karati gango okaenda korie gasi muina ya volunteer yokwerwa utali gosa bagende okakanigwa pono yaikire kwa chiro nere igwachite nandi skulu kagenda
next neyo next ikenyoroga ikinyuraga one katugi kananga abana bae no bae abana bo mwalimu oyo no bagosoma karatiga Irene tende ngora katokona kwenda ngora igo nara kurunga Josiah Okiro omwaki chibicha korunyamira agontenga brother power kaikwa rusi madam Irene okarego tosekiganga akaenda gusomia agakani wenda kanyole mirimo Josiah Okiro abantu balega umuzalendo hotel simuko na kolikende bangera maigo yonde gando chakro kunga Enoch omwando agoteba ngana kumaete sana no mwando omwando agonte binga atoligereti live gwetera YouTube ime ya Nyamira Society for Persons with Disabilities Offices balene jirani galia ekorkwanga Veronica Edron go Edron okay whatever go Edron bagonte binga omugano omwansu kigima korwa se madam Irene Momanyi okay bono kaende school yekenyoro esaba na bo mwalimu oyo bale one kabiri sikia nga umwana oyena arolenge grade class 5 igatoka ninje ngoma sawa mwana oina bayirete sifa yane umuri munari ngosomba Kiswahili igarenge gutangana aso muri muyo one ka akairira abayuri bayanga ngomosominde bona abayuri aburende menya sakare bakanyorangira bagancongratulating umwana gaki mosomi twe ototebiye sifa yao una nuko okare komosomo one kero na nyote transfer kurwa na ndo uriyo ndinete gasi na bayigwete bororo na ruro nyatigire gusomya abana bana kwana ngosukuru kiwa chakirete gasi ni kwana elio chakirete kuru kibirichi primary kibirichi primary no chakirete gasi no kwara goso mwana wo mwe teacher no na gosomya mwana oyo ngangete omwanjo moligereria inyuranga twenderete kwa kengambo twenderete kogoka twenderete gwesemia na kwemanyia gwetera murigo gorema ase obogima gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusiga taseni giachire nkuma na mbeyemo aso kumanyia kogosemia na gokogokia omwanjo bali bagwe bolinga bono ngaki kebichiete school for the blind ngaki gose kwa nyarete gosomio bako basago kuna abantu kebichi ekero na chiedororo abari mu class na abana nabo ba rutingane yani ebikone buna na kiusa kucha gusoma wane kera na aberange umutimire bagachaka kunara abana barenge goche tirisa se kirasi ngosoni abana skuru bagucha batene tirisa se kirasi ngosoni ba wane kera na kura matuko make bagachaka kunara ngakunde madam ngona bagosomiga ono gikagera bakanara na inje kanara ko basomirende ngani na inje bono ka enjoy gosomi skuru yo skuru ine ngaini yarenge ibona inje tinyore ti challenge mo na so gosomi skuru Okay, give me the experience. Bona abana bagocha bakoligereria. Uno okole ibintu byao. Nchendre na kabera asegete gali rinkoruga. Kwanyore jirani yarule mwaye. Jirani chao baracho. Mbia mule abantu bareko balianga na makendo ba mwamasi wagalia. Bagachire bacha gonsio mile dirisha ngana kibo. Uraje na jina golire sukuma kroba shido kagali. Ngoso nyumba mbwata komeno kana nebinyanya bono gande bachelor. Bacha koligereria yoro banga bono ngakia ko enda okijiko. Yako enda kole ginto gete. I mean, what was the feeling? Kumanya kwa ngambale dirisha aka. In fact, naona alenge kumanya kiagere bale dirisha bako monya. One kero bako monya na bana bango sombe bande madam abana no bale dirisha. Bande bitiga bali gere batiri no tegera ramba so. Asenge njo nabona atagete bali gere bakabache kumanya. Ekera bamanya te bono bale isa. Ngige gocha ime ya uri monta okoligereria okogundwa ngo montonale okoligerere tiarole buno koraki. Nkora abande okay, this is a very interesting question. Kagera nkora abande none town igali gosendiri ngo so gosene mpesa agali none mpesa ya Patrick na Mary town yali ngo etegeri ngo kali ntu byanega konyara abantu banga rule paka bali ko banga kigali baje kora ranga kya ko parete sim kya ko nesim feeling ibono ki ale ko gochera yeli bono nyona ali wasoire gas for the first time wana abandi na so for the first time ekero kora ranga mbandi ekero ko te vayo korra because no roche imagininga mbandi gerete ena ringi nande gushtuka hake nara hawa kidogo bono nginya kibali liga
Bono rigitanga ni arona bona abete no lakini ngachikana. Bono ngaranga na bari tegende. Lakini ritanga ni nabona alenge ko ingana kibaku ndigire liga. Relationship ya bari murende staff room bono muko chirega eskuru ya kebirchiga ndi safu tumatenge mukera asomie town na ndera asomie chisukuru chirichiabo. Bono gwatumiruga what was the reception yo my teacher na general perception ye staff wengimaga kero gwacha bono ko report for the first time. Tigante anya kerana report ti abari mubarabu of course paka batu waro mwichana na kingo cha kore gasi lakini barabu staff nja ngaligane tibuya lakini nda takote omwe dinda ndi kumukanda lieta omwe the teacher we school eyo labonda tenga tagete kondisibu buya asenye ncho iga kumetina kingo cha kusome school yae tari korora bono na twale to mwichano asenye ncho yongo bete kuchiona bante betinga omwe the teacher na kumia umachinga igama ataka kukanya bwa chinguru ngo nakana ya bwa chinguru na baruka lakini ya bari mu barabu staff indima barabu bandi sibetiya lakini rende kerana aberete na aro akeiga umwe ticho ina achitaka akababono akachenje perception akamanya nanda akanchirana nanda akanganja mono isinge ntona rende produce result ingia ngonyora chiza wadi ya season bona agacha akamanyanga ndi na wikukuru ngeke wakarusa wari wakarusa sesoni echi banonjeri chechi chiz ezoni nero ezoni ya itonka ya rikuru kwa girango zone ezoni elia bari mu abarigeri bari bandigere twose bawucha korigeri gochi echikale no online yeito mo nabo moko mbwate singa ngonyora nalinge chiza wadi baka akonyora bari mu bandi batari konyora lakini nje nani chiza wadi asoko somio kakosino yako curricular activities mostly obasomya ko curriculum bari ko randori konyara ono bari gotwa nini eyo bari ko babeka se ko curriculum mwali kwa nje perception mwaro ngana ngonyara mole chegera na nje na kawire na ndo akibosi kali tuake debate kabisa gabu tuaka chi talent na bintu binde anyway story for another day bono kwarure kebirichi primary next station ngaruke birichi ngagenda Indiba karona ngendo barabuo they were very good teachers naba yabaringi kabisa bandi sibeti buya nande nabo ekarona abere toro tindi gotanga na nyoro tumuchande Indiba isipokuwa rende challenges nkenge bono ikagera nero rende na lero ama miaka gete mingi miaka kama 5 years yokuwa werte Indiba for 5 years but tunaona ate miaka mekera lakini Indiba na Ngimara kwa rote kebirichi kande Indiba what was the reason the reason here alingenga kebirichi ekero kebirichi bono buneta bwate siskuru abento ekero na igwete Indiba mbaro nandi bandi rororo ngagenda orende nga imagine ngango chinde ko beku bunantagete lakini nande tibeki bunantagete kafin nande na tete ngatigando school kuruka tiganda arukanda agenda isiko na injerende ndanywe mbeo banjwa barigereria isiko okora agenda isiko kuruka bono okoranga kwa thezili ogosomia bana bali no bolema ekiagera gwikira bono iganga getinga igure ese school ya Kiomiti school for the blind ngana wa kwalige to still nkwalengerere tinga osomia bana babwate obolema nto politis wali last time tiganko bolinga Nkio tale kuenjoy ya okay ni matara ya ndrando chega akorukunga madam Karen Eunice Waithera wanyoike omanyire bakeke gusire rako ntenga brother power bonoga gesiaga secondary school gesiaga high school iga linyamira madam Eunice Waithera nereta ikorro mwancho murigeria nere ninche mureta somuroberi iga musubati getelisase ago ntenga brother power nkoba bwatia live nkoba bwatia nkagitenge staff mwingi maya gesiaga kendo kora madam gabu ngwanire basamarwa minto batebi ngandize TV nero obwansu bwomugusi ngamata madam Karen Eunice good Karen Eunice bona no mwalimu eto nero taikorora kurwali atambe lakini agosomenya mira account
Omwancho moligeria inyuranga omuri asembe kurunga oborema ase obogima tokona gosanga tokona gwake nkwana tokona gwake mbaka na Madam Irene Kwamboka Momanyi ole omouko naboiko omwalimu ochiete nkuma osomire chisukuru gutarureke birichi ochire ndiba nande bono ngototebia ale ng'aiya gotoka currently na yande ndoche mwanderete koboli gabo musole mo koboli gabo Borabu TTI Borabu Technical Training Institute akorokunga Esther Patience Momanyi balira Phyllis Momanyi koruyo no koruge suswago ntebi bagonde nga brother power we really enjoying the show bale paka Violet nero mentira aba Borabu TTI no ere gali ndibense moiga bagotanga mba kolere gogo etali igo na abana okoranga bakonalite Irene current link yokora ngayole bona iga kwarure kibirichi wa chire ndiba na rure ndiba na chire school yana ya gatatu ikoroku Kiomiti special school so in 10 years wasome chi school sato ina so mirchi school sato iga kusudi koriye school ye koroku ye meuko nero na renge koriya lakini na chitenganya nyawara kono no digo toteranga bano wesa nekire because amaswali narba kwebolia bande nga mondo narorige tu 19 nyaminyoro paka lera ali sali kire tu era no akoreteki no ale no abangete kolitaira in fact no akale mono agolense malia bono no abangete kolitaira no abangete gotimokiro bugima bwae bwensi ayembale ba kuminga ye nki wona kibirichi erenka wachire ndiba wachire Kiomiti bono waisanekire ko enda gose bado nande ngosukolerimo gose kana borasuke bono okuiseneka ngoyo nande nyora asa kwenda gochigoro bono nanda bomo oyo bono gochigoro gochi bono ndagete gochigoro ota gochimoino tindi gosuka gochi skuru enzema ndagete bono kugenda gochigoro ngenda gochigoro Nairobi igone county yogocha njigo gochinero ipi njigo kolegas ke mwanjo moligereria ari no tebire ngere bono konya gosuka korumoino ochire turayango orule kebirichi ochire ndiba bali mate mapu ya gusi kebirichi gochie ndiba igenga muna musio iraini gete kama chiko muna straight mono nanda kamanya goeta nda gada yago no nanda kanda Kiomiti bono kande ngate gosuka gochimoino bono ngo chigoro bono ngo chigoro ndaite kupambana n'abantu abaito bakorora ngenda gochigoro bono kwamwire bono nye libagari roro tegosuka gochese bantu bono no kobera aseme uko bono ngo sukole gochie 11 bono Irene eri bano bakanko boli kera batakire nko boli eri bakanko boli lirelia social status nabanya tiga ko mboli koruke biri ngali sasa eri Irene ngiate gotweresera ngere ngakia abangeta mangana yanda go chimoineje bana go chimoineje nero iche ningande lakini ya engaged okay iyo bono bari murata ke gotuma mangana ninde engaged enguba kanyotenere kya wanyarugora sali gereti kusiengima ona enguba kwa igure no iyo ndora ubaguruka pesa na abando nyondole ngabo bangetekende igo Irene tayaro koranga amasakara na begetu interview ya koliru paka shortlisting ya koliru okay mwancho moligereria ubona bwansu bwogosanga asomo no muyo mwansu mwanyagetinga gwetera Ndizi TV obwansu bwomogosi omoroberi bwoborema ase obogima okogochera kenga kinebiro bunebigari araro togosanga nelisase anakorokire lisase Irene Kwamboka Momanyi ole omwalimu obiro gosoma chisukuru talinke ime ya gusi seje kimyo kagari bwango Irene naro komboliga abana ba institute ga bakombolinga na kyokoro siendagera na kyokwe manage bono chwa baigereria tigamba telinga ekero bono tugato bore mu gento keyo tutari goko ekero tuwaringe secondary bono tika tuwa korete practical ya science ima itina na kinda tebe bona yo baigure
igo mwigure ng'e sasa eriege nkayo koros chindage na okora bintu binde koros chindagera komfort tukasona bono kuri school nabo tubungisire na kito koros chindage bono nanje kero na achiete bono ngaruka seitu ngagenda guchari abira nabo ekisenge njo na manyita mangana kuri secondary nanje nabo na achiete nkamanya kokora chigasi chiane ngaruka nabo nguruga nabo nko yeka kende gyonsi nabo ngo sibichianga nabo nko kosibyenyo yani gendo ngiyo ndari kokora igo abantu babarigereria okuruga nabo nkoruga kubeka amache riko amatonto ire nabo kumanyanga amache aberire abeko bosi nabo kumanyanga gukuma gwatogotire gwetera gotegerera igo gwatebire omurigereria obise kente gwatebi ngoma eta amache kera aberire ndiko bekobosie esauti erige go change iga amatonto ire omwancho omurigereria amaisoka ataye igo chie other senses chospi chinde jinko kora chirigas bakabulira nga chianga na kibono kumanyanga yarabire yanga gwetera bunanga ntosomiri nana osigike yanga kuruguru kwagenda mekono kwagenda ise kone kera kwasigikirie engaki kana boko sense ngenya yanga ibona yarabire nabo sense okay gonto kwate senses chiri active andoche umugambi okora ku George Sagwe Kebrico Tea Factory bali na nefensia mamu mwaboli sasa riri ali kwendo konte Masanse bali na babo Josephine bantu Kebrico Tea Factory chairman Nelson Onduko Kebrico Factory ngagete bali michi machine bono bara aligereri ndizi TV agatebi kali babegete gali moja mubege TV ne gabu aye chairman chogolera bakoliye gasi abwe TV enkali yake egere bandura bunangani barora irini bunangani Kebrico Tea Factory imeyanya Mira County rebatenga pole gochia somolisia ogechi guku onyarete kobogo sirise chinsemo chiantana bomwagamo omugaka gukurara iregalia pole sana molisia ogechi nabo kurwa Ndizi TV omulebo bolema ase obugima airi ngitore gukora omurubiri oyo egento nkirengo ngachite kubolia abantu baitu ba disability ndato kwandira abantu bari bakorora igamwe gwatanga no engaged umuntu akorora kwebwatira nitie ochaka gukuminga bono gakingono kwanero bolita abantu babarigereria bona tukugata bore maiga tari nga ndokunyara ko korera no enu omwanju murigereria tondora kinde muri tochake kondera mabira abana nabututagete na intu nabututagete abana abutosomie intu bachako babana bona igo tochiondorera mabira iskari nga hakibono umuntu nga kibako genda nere guchia na intu ndobwate senses igo tari nga tuganeti ntuganetie abasacha gusaba ku ntuganetie nandi ntuganetie ndotero point yeyo tari ntuganetiki abasacha tari nga ntuganetie abasacha gusaba kungu yensi ntuganetie ntuganetie na injeni nganeti igo ntwanchete wancho moligereria kero ku Ndizi TV ndoche mpaka production igali bachanga mugete mpaka mwino gali ndoche babo sara gali bachanga mugete bagumiringa igone ntutagete na nde ntwanchete konyoma na konyomwa na gwancho haleluya wancho moligereria ekero ku Ndizi TV obwansu omogusi surely you've made my day obwansu omogusi mpatire kabire chyoka gali ya irini kokore show yigali tukulia toche mwao tebi production gali babo bangi sultani toiche to akesho korumwao torose no ndagerege ko bakebe onyenge ko begonkiale ko ba ande ntunge tobera Irene conclusion baba no nkagerete nga bari mutanya kumanya kurunonya ne chinse chisiko cyari Amerika nyamukurige YouTube yaito bari geredi sana ndigere iri mwamanyire ase kieni physically nero mutaranga ono ndagite ko wakambia mona sokungaria ni studio na bera no mugoko nande muna nacha kuru skuru ali bantu mamaiga skuru yake omiti yonsi abarimu abanafunzi ya teacher yonsi banga maigamba kwani nande amaiga nande ndate gutuma go chiseito ke birije sina arwete spina abe buri bande na bana ba minto spina abakwaniri
nande ndo mama igande gochinyamira na gotendiba mwensi pike nyokia nyaramba yonsi kapkere na kwani mwensi na bari bonsi bamanyete na bari batamanyeti mwensi pina bakwani oma editi chori si cho sirete na rule por se familia yo mo editi chori nimba manyete na rule por ucha se familia ono ne na Wednesday tingo nyaro madam Irene madam Irene singincho yo wancha gocha na tarakora pi ndoche Paris Nyabate ababa ndrete kuija bando chinda gali sensi nandanga ngamba rupa ka wheelchair gali. Paris, you are doing a very good job notandanga kikwende yene korokwa, but we are coming there as in Ndizi TV obalema ase obogima nandebe go bwansu bo mugusi. Paris koromoroberia karomogolemero bimwe yiga mwatwaligania egere twababeka live kagari ntwe nambe yemo twachire nkuma gokorariria asomunum ya omwansu omwanyageti ngendo che my landlord yo mugakanyangau bantu mugondiraga turije chirikinde na bange mwalimu James Nyaosi mo deputy nsicha pole sana so wasibyo omwalimu. Thank you so much aso wancha gocha studio nande keratura korangerie inchu wakogenda nkwaniri kirambauti mwana arenge garia ulikoro kwikirambauti mwancho murigeria wikira iga tiga tubeke otuterenga twekiro mwerio wo muroberio bo balema ase obogima litukeri iga lia rero libagari abonsi abo twabwateranire ensemo ya production iga lia masase Abigail Nyanchama Sara Momanyi na boygo misefa kwa ene kinga chibicha chinkirinoku amariogi ama saranoku producer ya ne Sultana Obanyi Mbaka na boygo kwa ene kinga bagani bane mbuya bakoba Frida Kerubo manager itona kiro monto itukubaterana kwa ene kinga ya chira senchire ndonge ncheno moralio brother Pau